Keere lossinoonni arradda''ataanonkenna harunsaanonke barraho Sidaamu televizhiinenni qixxaabbino odoo haa'ne shinqoommo, ledonke keeshshe. Itophiyunna halantino Arawete Emireetubba ledo noohu wo'munku handaari xaadooshshi kaajje sufamannota IFEDERI Xaphoomu Ministerichi Dokter Abiy Ahimedehu egensiisi. Xaphoomu Ministerichi Abudaabi kalqete aantaancho latishshu lamala hagiirraame lophonna ayyarete gadi soorro aana torbitanno songora Itophiyu rosicho beehino. Yooseef Allaarohu odoo qixxeessino. IFEDERI Xaphoomu Ministerichi Dokter Abiy Ahimedihu Abudaabi aantaancho latishshu lamala hegeraamo miinju lophonna ayyarete gadi soorro aana amaaltanno songo beeqqe Itophiyunnita handaarunni afidhino egennonna rosichuwa halashshe beehino. Xaa yannara dagate kiiro kalqoomu deerrinni luphiimu deerrinni lexxitanni daasenna ayyarete gadi soorramara kaima ikkitinota xawisinnohu Xaphoomu Ministerichi, Itophiyu ayyarete daafama hedote giddora eessitinnota hegeraame lopho abbate dandiissiissanno miinju lopho mixo loosu aana hosiissanni leeltannota songote beeqqaanora xawisino. Ethiopia is the second most populous country in Africa. Itophiyu Nayjeeriyunni aante Afrikaho batinye daga amaddino gobbaati. Wiinamunnita miinju lophono maareekkisiissanniiti leeltannohu. Itophiyu batinye dirrara gibrinna safo assi'rino miinja calla harunsitanni keeshshitino. Xa kayinni babbaxxitino istiraateejubba sonte loosu aana hosiissanni leeltanno. Tinino ayyarete gadi soorrora anga uytannokki miinju lopho abbate mixo assidhinote. Hallanyootu beeqqonna taaltino industurra halashsha, noo jiro garunni horoonsi'ra mereersitino miinju lopho millimmooti. Gobbannita muxxe egennonna kalaqamu jiro tennera kaima assi'noommo. Wole widoonnino manufakcheringete, shiilote loossa, turizime, ICT hattono woloota illachishshu ragubba assi'ne loonsanni hee'noommo. Itophiyu woloota lophote aana afantanno gobbuwante gede ayyarete gadi soorramara reqeccaabbinota ikkasenni tenne hegersitinota haaroo'mitanno wolquwa burqisatenna miinju millimmo gotti assate hedote giddora wortinnota ikkaseno Xaphoomu Ministerichi buuxisino. Ethiopia's inclusive prosperity agenda is anchored in enabling decent livelihoods. Itophiyu duucha beeqqisiissanno jireenya mixo assidhe loossanniiti afantannohu. Qansootahono injaawino qarqara kalaqate, ilamate haanjanna latino qarqara ragisiisate jawa mixo amande loonsanni hee'noommo. Itophiyu woloota lophote aana noo gobbuwante gede ayyarete gadi soorramara reqeccaabbino gobbaati. Tenne hegersine baalante latishshu gollanni ayyarete gadi soorramara beqqe yaannokkiha haanja latishsha somme miinju millimmo giddora eessine jawa lao tunge loonsanni hee'noommo. Tennerano seedanna harancho yanna mixo qixxeessine loonsanniiti hee'noommohu. Gumano maareekkisiinsanni afammeemmo. Itophiyu haaroo'mitanno wolquwanni duroo'mitino gobba ikkasenni tennenni jawa soorro abbineemmo yine loonsanni afammeemmo. Sa'u shoole dirrara Itophiyu loosu aana hosiissanni leeltannoti haanju harumi loossa kalqete ayyarete gadi soorro qorqorsha assate amandoonni sharro gumaame assateno qara kaa'lo assitannota Xaphoomu Ministerichi huwachishino. In 2019, Ethiopia launched a practical action through the Green Legacy Initiative. Itophiyu shoole dirra albaanni hanaffinohu haanju harumi loosi lemiina onte miiliyoone daga beeqqaano assino. Lemiina onte biiliyoone chigginye kaansoommo. Layina shoole miiliyoone nadaaje horoonsidhanno oofamaano dirunnita daafate bikka gatisate loosino tenne ledo heewinse la'neemmoho. Itophiyu haanju harumi millimmo Amaazoonete loonsanni dubbu agarooshshinni aane layinki deerrira afamannoho. Xibbe toonenni hendanni daafaancho gaaze bikka diilallote aana gatisannohanna dubbu goofa hattonni agarannoho. Itophiyu Halantino Arawete Emireetooti ledo nooseha investimentetenna woloota lophote xaadooshshuwa kaajjishshe suffannotano Xaphoomu Ministerichi egensiisino. As Ethiopia looks to unlock its vast resources and assets through investment, we are inspired. Itophiyu kalaqamu jironninna dureeyye latisate hexxose gotti assannoha injaawino qarqara afidhinote. Halantino Arebete Immeretooti hakkiicho heedhanno dureeyyeno tennerano babbaxxitino mashalaqqe noonsaati yee hedeemmo. Ninkewa dagge latissuro roorenkanni haaroo'mitanno wolqa aana soorro abbitanno yine ammanneemmoha ikkanna xaano anganke fanne haa'neemmonsata konni tunceenyinni xawisa hasi'reemmo. Mixi'noonni keerinna jireenyu buuxamanno gede wo'munku halamme hasiissannota Sidaamu qoqqowi jireenyu paarte borro mini sooreessi kalaa Abrahaam Marshaallohu egensiisi. Giddoyidinna gobbayidi mittimmanna halamme kaajjinshe hagiirraamo keere abbinanni hayyo aana sa'u sase barruwara hasaawa assinoonni. Hasaawa laise jireenyu paarte borro mini sooreessi kalaa Abrahaam Marshaallohu Tuqu xaadooshshubbara xawishsha uyno Deliil Qaasim. Soorrote gashshooti biilloonyeho daasi kaiminni babbaxxitino politikunna wolootta hasattuwa hala'litenna kipho, daramanna ge'nete hoongi mitiimma ikkite keeshshitino ikkitannino afantanno. Qarra halammetenni tirate gobboomunna qoqqowomu hasaawa assinanni hee'noonni. Sidaamu qoqqowi deerrinnino sai sasu barrira hasaawa assinanni sa'noonniha ikkanna Hasaawa laise tuqu xaadooshshubbara xawishsha uyinohu qoqqowu jireenyu paarte borro mini sooreessi kalaa Abrahaam Marshaalohu hasaawunni massagaanote halaalaancho mashalaqqe uyine qarra bande halamate injo kalanqoonnita xawisino. Hasaawu lamere afi'rinoho. Mitto widoonni hasaawu gobbate ikkitanni noo ikkito daga xa'mitanno. Mitu halaalanyu duduwi daanno. Mitu halaale ikkinokki duduwi daanno daafira halaalanya mashalaqqe gobbayiti maati nooti yaannoha massagaano balaxxe affe seekkite affu gedensaanni dagayiwa halaalanya mashalaqqe iillishshaa gede assate. Layinkihunni hakkiichi togo assa hoogeennaati, kawiichi togo assa hoogeennaati, eweli togo assa hoogeennaati yinanni kawa ka'a qolle anga leellishante pointe assantenni insa assitarira insara aate halammayiwa qolle mimmito amande halammate, halamate, roduuwimmatenninna kaa'lamate tenne gobba gatinse daga dagoomittetenna balchoowa budese gibbawo hedowiichiwino fulle Itophiya baalunkura horose horose agarsiinse jireenyu doogonni jireenyu mittu barri lamu barri daggawo soorro ikkitu ikkinni seeda yannanni kaffallanni mitto ragaa mundeete waaga kaffalle gobba ayirrisate wole ragaanni mundeete baanteenna dagganni noo soorro garunni mannu heeshsho woyyeessa hoogate latishsha abba hoogatenni kalaqantanno hekkonni wolootu anga surkite hakkaa qolte diiggayi gedeno assate latishshano hiitto assine danchu gashshooti qara hiitto assine tirreemmo, latishsha hiitto assine abbineemmo yaannohano seekke amade massagaano garunni massagaa gede assate. Wolu qoqqowira kalaqamanno qarri qoqqowu giddora eannokki gedeno halamme qarateno yino. Ko'o qoqqowira heedhe kawa qole tokkosa lede giira finca leeltanni no. Togoori ikkayi gedeno hasaawa mittu hasaawino tenneraati. Mashalaqqe afi'ne maati assinanni hee'noyiro yaannore afara sharrammayitirano taalo sharramara giira fincano heedhayi gede halama ikkina giira finca hasiissayi gede mittimmate hee'neemmo gobba ikkase kaimi tenne doogoraati hasaawa assinohu. Tennenni ololama diheedhaata, kaa'lama diheedhaati, baalunku shiqqi yee kaa'la. Lawishshaho kaa'aanni marre coyirammeenna xooqe kawa hige daannoha ikkiro Sidaamu kaa'laa yaate. Hayaanno yaate, gargaraa yaate. Seekkaano, seejjaano, seeraano ikkitewo baala hayaannoha ikkanno. Wole widoodino hatto baalunku kaa'lamaa wote gobba keere fultawo. Taalashsho hedonni massagatenni hekko ajishatenna demokiraasenna danchu gashshooti latanno assa hasiissannotano sooreessu buuxisino. Baalante qoqqowubbara fultaa higge mittu ragita. Itophiyaho mittu ragi gashshammayita. Qodhate fajjinohu gobbaanni qodho qodhe millisaha ikkikki gobba hunaahuno hee'rikki salaamete wido hige daanno gedenna tenne doogoyi keeraanchimma abba poletiku looso loonse higgate ayirrimma ayirrinse Itophiyu keeru noosiha konni keeri kae latishshu widira hige ha'ranno gede assate lamenti Itophiyawimmate yinannihunni huncuuncamande ha'nanni doogo no. Wole widoo degmo Itophiya yinanniha la''a dihasi'reemmo yee ha'nanni ikkitono likke ikkitinokkita mereerima doogo amande uduwimmatenni Tophiya gotti assate doogo aana ha'ra hasiissansa. Lamenka mereeri doogora aana kawa higeno gaggambikki kawa higeno haambikki mereerima doogora ha'ra hasiissanno yaannohunni tenne ikkito aana kay wo'munku manni gobbate ikkitanni noo ikkito afe sharro asse xa noo hekko aani hoole albaage lophino Tophiya woyyaabbino gobba, latishshu bowirinota, dimokiraase lattinota, woyyaawino qansichi hee'ranno gobba assate mannu daramaata ikkitukki halche daanno gobba assate looso loosa hasiissanno. Sooreessu xawishshisennino Sidaamu qoqqowira latishshu loosamirono gatannori nootanna aanteteno mittimma kaajjinshe latishsha ollohisate mixi'ne loosa agarantannota egensiisino. Qoqqowo ikkinummo gedensaanni loosamanni noorichi danchu latishshu, danchu gashshooti addi addi looso loonsanni hee'noommo. Gatinorino maati yaannorenna hasaawa hasiissaare ninke giddono noori marichooti yaannore hasaawate wo'naalloommo. Tittirshuyi, latishshuyire, danchu gashshooti coye, dimokiraasete Ikkitonke mamaati noohu yaannoha kayinse hasaambe Itophiyu giddo hanqafo giddo ninke ikkitono seekkine hasaambe gatteo yanna giddo mitto ragaanni wolewii cingee daye hekkote abbe xaada Sidaami giddo gargare hoola wole qoqqowubba giddo roduuwimma kaajjinshe cingee daye kawa hige daye kae Sidaami qooxeessa salaame keere hunaarichi hee'raa gede seekkine agara sharrama mittimma kaajjinshe mittimma jawaachinshe kaajjinshe roduuwimma jawaachinshe mimmito amande halamme ka'ne gatteo yanna giddo Sidaama woyyeeha wole qoqqowubba lawishsha ikkeho qoqqowo assate yine yanna yannate kiiro kayinseemmoha hattee sufisate wo'munku manni dagano massagaanono umonsa uyte sharrama hasiissanno. Mixi'noonni keerenna jireenyu buuxamanno gedeno loosa hasiissannota sooreessu huwachishino. Sidaami qoqqowimmate yanna seedanna sharramay keeshshiho keeshshay afi'rate dayi wote abbiteoti lowo coyeeti hekko no. Hattee hekko ismuuze ikkitino tiraanzishiine kalanqe hakkii ka'ne manna hasaawinse looso loonse guma abbinoyi. Mitto ragaa tenneeti nooti. Wole ragaa gobbate hekko Sidaami gobbate giddo gobbaa fule nooha di-ikkino. Itophiyu giddo nooha ikkasin loosaminorichi latishshu widoo dayinorichi mannu umisi afiisi kulaari danchurichi no. Kayinni lowori xaano ganturi no. Iilla hasiisaahu Sidaamu diillino. Xeasiri noosi lowori. Xeasire wonshate kayi albaange lende loosa hasiissawo, lende daafura hasiissawo, lende abba hasiissawo. Gobbate woyyimma daggaa wote lexxe noo Sidaamirano ledo woyyimma daggaasi. Lende xiinxalla hasiissaareeti, lendeno hasaawa hasiissaareeti yaannoonni kayisateeti. Xaa geya ha'nanni hee'noommote dagate ledo hasaawanna daga macciishsha no lendeno macciishshina macciishsha macciishshammay hasaambay mallay hara hasiissaate yitaata kayisateeti. Interpirayzootu egennotenni irkisante woyyaawino guma afidhanno gede assate mixi'ne loonsanni hee'noonnita Hulate Konistiraakshiinetenna Industirete Kolleejje egensiissu. Kolleejje Interpirayzete aana bobbakkinorira tekinoloojete reekko aana illachishino qajeelsha uytanni afantanno. Biruktaawit Biraanuti odoo qixxeessitino. Kolleejennihu qaru diinichi kalaa Sisayi Shufarrihu coyi'ranni, woradu addi addi kalaqamunna Interpirayzete loosirano injoo afi'rinnoha ikkasi bikkinni Interpirayzootuno ikko qajeelshiishaano egennotenni irkisante woyyaawinno guma abbitanno gede hende qixxeessinoonni qajeelsha ikkasi xawisinno. Qajeelshiishaanote Interpirayzete gobba giddo egenno boowirsate affininte gede tini Hulate woradi danchu kalaqamu jironni afamannoho. Kunino yineemmo woyte babbaxxitino appile appile no, weese no, baaqeelu no, ataru no, hayxunna sinde lowo geeshshaati leeltaahu. Tenne demmo egennote irkisantino egennote irkisame rosiisaanonkeno ikko interpirayzeno dhuku dhaabbanyoota afi'rate hasiissanno irko adhite ninke ledo qajeelte mittimmate loossanno gede dhuku dhaabbanyoote aateeti assinanni uynanni hee'noommohu. Kolleeje safote aana afantannota ikkiturono qarqaru teessaano horonsi'raanchimmaranna Interpirayzootu ikkadimmara hattono woyyaawinno qansicha kalaqate hixamanyite loossanni afantannota kalaa Sisayi buuxisinno. Kolleejenke safote aanaati afantannohu. Tini kolleeje akkawaawete heedhanno ilamara hasiissanno irko assate dancha qixxaawooti assinanni afammeemmohu. Konne demmo kaajjishate woxunnino ikko wolqate, egennote, dhuku dhaabbanyoote kalaqate dancha qansicho hasiissanno irko assate lowo geeshshaati qixxaambanni afammeemmohu. Konni daafira gonnete heedhanno woraddarano irkisate tekinolooje ashshagaagarre qarra tirtanno tekinolooje loonsanni lowo geeshsha woyyaabbino qansicha kalanqe Interpirayzeno aqimensa woxunni dhaabbattanno looso loosate afammeemmo. Qajeelshiishaanote mereerinni Dukko Sintaalem Xilahunitinna Kalaa Alamu Taawootihu uyitinnonke hedonni, qajeelshu Interpirayzoota kaajjishatenna noonsa foonqe tidhitanno gede kaa'lanno qajeelsha ikkasi kultinno. Industirete ekistenshiine assineemmo yannara Interpirayze dagganfayi yannara hattee irko mereero assinanni woyte marre Interpirayze mittete maati qarrisero, kayzinete qarraatiro, jiro amaxxitanno garaatiro qarransa bande bandoonni qarransa abbine silxanunni qajeelsha uynanni noonsa gaabbe foonqensa hattee diwate Qixxeessinoonniho tenne hendoyihu IDP ወይንም ኢንስቲቱሽናል ዴቨሎፕመንት ፕላን ያኖ mitte kolleeje ወይንም mitte uurrinsha giddo kaimu mixo hatte uurrinshara uyinay mixo hatte uurrinsha hundaanni mixi'nayiti mixo noona hatti mixo malabbannoro ledoteno action planete yaa maatiro kolleejete ማህበረሰብራ እና qajeelshishaanoteno babbaxxeyo qajeelsha techo yaano barra arfasa settunni hananfe ka'neentinni aantino sasu barrubba geeshsha aantanno qajeelsha kolleejetenni faajjete fanne uyinanni hee'noonni. Haqqunna siwiilu loosinni tantaname loosanni afamannohu kalaa Tazarri Kaasihuno qajeelshu aantete woyyaawino looso loosatenna horonsiraanchimmasi buuxisate kaa'lannoha ikkasi xawisinno. ቢያንስ niro loonsoommonni woyyeessine tayxe danchu garinni loonso yaanno uminni woshshine qajeelsha uyinanni hee'noonke. Kuni qajeelshi lowo geeshsha xaqqamaonke yee hedo asseemmo. Insano dagge irko babbaxxeyo gari uyitannanke insa ledo halamme noonke kiftate insa daggaffe togooti yitannanke danchu garinniiti insa ledo qaxxalla hee'noommohu danchaho yeemmoti nooe.